Pestiţidlerin kullanması için kurallarını lääzım bilsinnär çiftçilik liderlär, taa çeketmediynän malları yapmaa. Onnarın diil dooru kullanması var nasıl getirsin problemaları diil sade malların eksportunda, ama içindeki panayırlarında da. Büüntücülük uurunda ekspertin Andrey Kumpaniçin laflarına görä, türlü mallar diil lääzım zarar getirsinnär insannarın saalıklarına. Мы, как потребители, да, покупая вот продукт в магазине, мы должны быть уверены, что этот продукт является безопасным для нашего здоровья. Поэтому производители, те, которые производят, должны быть информированы, и чтобы они соблюдали вот те нормы, которые уже приняты в основу закона. Andrey Kumpaniç sayêr, ani çiftçilär lääzım kullansınnar pestiţidleri büüntülerin koruması için, neçinki onnar kabletmeyeceklär kaliteli meyvaları, angılar satılaceklar panayırlarda. Сущность использования вот этих пестицидов является для того, чтобы достичь то качество и ту безопасность, и растения защитить от вредителей, и чтобы она плодоносила не только в этом году, но в будущем году, потому что зависит от того, как мы защитим. Pestiţidlär pay edilerlär fungiţidlara, hastalıklara karşı, insektiţidlara, zararcılardan, hem gerbiţidlara, türlü otlara karşı. Var besleyicilär dä, da onnarı kırlara türlü vakıtlarda koyêrlar, söleer Olga Moş, emek malların korumasında bakannıın uzmanı. С удобрениями в обязательном порядке нужно тоже быть осторожными, потому что, смотря какие условия, погодные условия, концентрация, всё это удобрение может действовать не в пользу, а во вред. Emek malların korumasında bakannıı tek bir organ Moldovada, angısı kontrol eder pestiţidlerin harcanmasını. Если есть остатки, допустим, они бывает, что есть, значит, они должны храниться на складе до тех пор, пока не пытаются внедрить в Республике Молдова программу по утилизации. Но это очень дорогостоящее, и пока на сегодняшний день нет, но будем надеяться, что будет такое. Также мы проверяем временные склады. То есть, если экономический агент купил себе на сезон определённое количество препаратов, он хранит на складе, да, это не тонны. Şindi pek önemli diiştirmää Moldova meyvaların eksport yolunu SNG panayırlarından Evropa devletlerin panayırlarına. Burada koşullar da taa sert, ne baalı pestiţidlerin bulunmasınnan taazä meyvalarda, söleer Andrey Kumpaniç. Большие сети из Европы, да, они делают акцент только на четыре или пять активных веществ, которые были идентифицированы в продукте, и даже вот эти три или четыре активные вещества, они должны быть на меньше на 30% по сравнению с те, которые прописаны вот в регламент. Agroliderlär lääzım haberleri öncä kabletsinnär. Onnara deyni türlü üürenmäk seminarlar hem treninglär geçiriler. Da bu önemli güzün sonundan kışın çeketmesinädän, açan hazır mallar taa yok ya da şansora yok, urgulêêr emek malların korumasında bakannıın uzmanı Olga Moş. Moldovada var preparatların registrusu, angısında 1082 çeşit var. Когда мы говорим разрешённый препарат, это имеется в виду коммерческое название и действующее вещество, а не только действующее вещество, а коммерческое название может быть другим, потому что это уже нарушение закона. Dünnenin taa çoyu devletleri ilerlederlär pestiţidleri kullanmaa, ama taa az sayıda, ki getirmemää zarar insanın saalıına hem naturaya.